हर बिन बख्शण हर बिन बख्शण जगत जलंदा रख ले अपनी कृपा धार जगत जलंदा रख ले अपनी कृपा धार जित द्वार उबरे जित द्वार जित द्वार उबरे जित द्वार उबरे चित्ते ले हो चित्ते ले हो जगत जलंदा रख ले अपनी कृपा जगत जलंदा रख ले अपनी कृपा अपनी कृपा अपनी कृपा जिनको दयाल हुआ मेरा स्वामी तिना साध जना पग चकती नानक पतित पवित मिल संगत गुरु सतगुरु पाछे Ji Ka Khalsa, Wahe Ji Ki Fateh. I'm Dr. Guru Singh Khalsa, and we are at Vaisakhi 2019 at the Convention Center. We've been here for many years, and we always love inviting all of you and celebrating the birth of the Khalsa. The first one that we celebrated was in 86 or 87 at our Gurdwara, Guru Ramdas Ashram on Pruce Road in Los Angeles. And since then we've been growing and growing, and we're inviting more and more of you to our Vaisakhi and to all of our Vaisakhi to celebrate our birth. Thank you very much for participating and coming, and we will have many, many more. Wahe Ji Ka Khalsa, Wahe Ji Ki Fateh. ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ। ਅਸੀਂ ਕਾਫੀ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇੰਡੀਆ ਤੰਦੂਰੀ ਵੱਲੋਂ ਲੰਗਰ ਲਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤੇ ਹਰ ਸਾਲ ਬਹੁਤ ਸੰਗਤ ਆਉਂਦੀ ਆ, ਤੇ ਸਾਰੇ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਟਾਲ ਲੱਗੇ ਆ, ਜੂਸ ਦਾ, ਇਹਦਾ ਛੋਲੇ ਪੂਰੀ, ਤੰਦੂਰੀ ਨਾਨ, ਜਲੇਬੀ, ਤੇ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵਿਸਾਖੀ ਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਖਾਲਸੇ ਦਾ ਜਨਮ ਦਿਨ ਆ। ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ, ਸਾਰੀ ਕੌਮ ਨੂੰ, ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਵੱਲੋਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ ਹੋਵੇ, ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਸੀਂ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਖਾਲਸੇ ਦੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਹੋਵੇ। ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਮੈਂ ਸਰਦਾਰ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਠਿੰਡਾ ਜੀ। ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਵਿਸਾਖੀ ਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ ਜੀ। ਅੱਗੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਸਾਹਿਬ ਹਮ ਆ ਗਿਆ ਕਰੋ ਜੀ। ਖਾਲਸੇ ਦਾ ਜਨਮ ਦਿਨ ਦੀ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈ ਹੋਵੇ ਜੀ। ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮੈਂ ਹਰਮੇਲ ਸਿੰਘ ਬੋਲਦਾ ਜੀ, ਲਾਸ ਐਂਜਲਸ ਤੋਂ। ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਇੱਥੇ ਇਕੱਠੇ ਹਾਂ, ਵਿਸਾਖੀ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤੇ ਆਪ ਸਭ ਨੂੰ ਵਿਸਾਖੀ ਦੀਆਂ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈਆਂ। ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਬਖਸ਼ੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਭ ਨੂੰ, एकजुट का बख्शे। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरू जी खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह जी। ते मीरी पीरी सेवा सोसाइटी वालों जूस का लंगर LA ते फ्रेजनो तो असी आए हैं जी। ते हरेक साल आने 4 साल हो गए सानू आंदियां नू। नहीं 7 साल 7 साल एक्चुअली 7 साल पिछले 7 सालों तो सेवा कर रहे हैं।
ਤੇ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਸੇਵਾ ਕਰਨੇ ਨਾਲ। ਤੇ ਆ ਭਾਜੀ ਹੋਣੀ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਆਪਣੀ ਸੇਵਾ ਸੁਸਾਇਟੀ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋਗੇ। ਹਾਂਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਵਿਸਾਖੀ ਦੀਆਂ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ ਹੋਣ ਜੀ। ਤੇ ਸਾਡੀ ਮਹਾਰਾਜ ਇਹ ਸੇਵਾ ਲਾਉਂਦਾ ਆ, ਮਤਲਬ ਪਿਛਲੇ 6-7 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਫਰੈਸ਼ ਜੂਸ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਆ। ਇਹ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਸਾਡਾ ਇਕੱਲਿਆਂ ਦਾ ਉਪਰਾਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ 6-7 ਦਿਨ ਤੋਂ ਸੇਵਾ ਰਲ ਕੇ ਕਰਦੀ ਆ। ਪਹਿਲਾਂ ਸੰਗਤ ਦੇ ਛਿੱਲੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤੇ ਫਿਰ ਮਤਲਬ ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਸਾਜਰੇ ਤੋਂ ਮਤਲਬ 3 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਿੱਦਾਂ ਟਰੱਕ ਲੈ ਕੇ 3 ਘੰਟੇ ਦੀ ਡਰਾਈਵ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਦੇ ਹਾਂ। ਤੇ ਮਤਲਬ ਜੋ you know it feels really good when you put smiles on someone's faces. So we see so many happy faces, and you know it's our Khalsa's birthday. So you know ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵਿਸਾਖੀ ਦੀਆਂ ਲੱਖ-ਲੱਖ ਵਧਾਈਆਂ ਦਿੰਦਾ ਜੀ। ਇਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਦਾਸ ਸਰਬਜੀਤ ਸਿੰਘ, ਲਾਸ ਐਂਜਲਸ, ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ, ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਆਫ ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਸਨਮੁਖ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਹ ਅੱਜ ਜੋ ਖਾਲਸੇ ਦਾ ਸਿਰਜਣਾ ਦਿਵਸ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ 30 ਮਾਰਚ 1699 ਨੂੰ ਇਸ ਦਿਹਾੜੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੀ ਸਿਰਜਣਾ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮੂਹ ਸਿੱਖ ਜਗਤ ਵੱਲੋਂ ਬੜੀ ਸ਼ਾਨੋ ਸ਼ੌਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਲਾਸ ਐਂਜਲਸ ਵਿਖੇ ਇਸ ਖਾਲਸਾ ਦਾ ਸਿਰਜਣਾ ਦਿਵਸ, ਖਾਲਸੇ ਦਾ ਪ੍ਰਗਟਣਾ ਦਿਵਸ ਜੋ ਬੜੀ ਹੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਕਰੀਬ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ 40 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਹਨ ਆਏ ਹੋਏ, ਐਟਲੀਸਟ 30-35 ਸਾਲ ਤੋਂ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇੱਥੇ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਔਰ ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਕਰੀਬ 15 ਤੋਂ 20 ਹਜ਼ਾਰ ਸੰਗਤਾਂ ਲਾਸ ਐਂਜਲਸ, ਸਾਊਥ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹਨ। ਔਰ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਵੇਰੇ 4 ਵਜੇ ਆਸਾ ਦੀ ਵਾਰ ਤੋਂ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਆਸ਼ਰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਕੇ ਸਵੇਰੇ 7 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 3 ਵਜੇ ਤੱਕ ਇੱਥੇ ਕੀਰਤਨ ਦਰਬਾਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ 3 ਵਜੇ ਗੱਤਕਾ ਦੀ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਹੇਠਾਂ। ਔਰ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਸ ਐਂਜਲਸ ਦੇ ਮੇਨ ਡਾਊਨਟਾਊਨ ਦੇ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ ਖਾਲਸੇ ਦਾ ਜੋ ਹੈ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਦਾ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ ਇਹ ਖਾਲਸੇ ਦਾ ਪ੍ਰਗਟਣ ਦਿਵਸ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਧੂਮਧਾਮ ਨਾਲ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸਾਰੇ ਜਗਤ ਨੂੰ ਇਸ ਦੀ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਰਾ ਪੰਥ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਿੱਚ ਰਹੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਇੱਥੇ ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ ਮੇਲਾ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ ਆ। ਮੈਂ ਸ਼ਿਕਾਗੋ ਤੋਂ ਆਈ, ਇੱਥੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਦੇਖਿਆ। ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਦੇਖ ਕੇ, ਮਿਲ ਕੇ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ। ਬਹੁਤ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਆ ਤੇ ਦੇਖਣ ਵਾਲਾ ਮੇਲਾ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਯਾਦ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਮੂਹ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਵਿਸਾਖੀ ਦੀ ਸ਼ੁਭ ਵਧਾਈ ਹੋਵੇ। ਪੂਰੇ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਨੂੰ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਸਾਜਿਆ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੈਰੋਕਾਰ ਚੱਲਦੇ ਹੋਏ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਵਿਸਾਖੀ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਆਪ ਸਭ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਵਿਸਾਖੀ ਦੀ ਲੱਖ ਵਧਾਈ ਹੋਵੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਅੱਜ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਲਾਸ ਐਂਜਲਸ ਹਰ ਇੱਕ ਗੁਰਸਿੱਖ ਨੂੰ ਵਧਾਈ ਹੈ ਵਿਸਾਖੀ ਦੀ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਸਾਡੇ ਪਿਤਾ ਨੇ ਖਾਲਸਾ ਸਾਜਿਆ ਸੀ 1699 ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਰਲ ਕੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਆਸ਼ਰਮ, ਹਾਲੀਵੁੱਡ ਸਿੱਖ ਟੈਂਪਲ, ਵੈਲੀ ਸਿੱਖ ਟੈਂਪਲ, ਲੈਂਕਰਸ਼ਰ, ਸਾਰੇ ਹੀ ਸਦਰਨ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਗੁਣ ਗਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਗੁਰੂ ਦੀਆਂ ਸਿਫਤਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਨਿਕਲੇਗਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ। ਅੱਜ ਸਾਡਾ ਵੀ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਹੈ, ਹਰ ਸਿੱਖ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਕਲਗੀਆਂ ਵਾਲੇ ਦਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕ ਕੇ ਸਿੰਘ ਸੂਰਮਾ ਸਿੰਘ ਬਣ ਜਾਵੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਲੇਵਾ ਸੰਗਤਾਂ ਵਸਦੀਆਂ ਹਨ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਖਾਲਸਾ ਸਾਜਨਾ ਦਿਵਸ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਲੱਖ ਵਧਾਈਆਂ ਹੋਣ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ। Happy Vaisakhi. All blessings to everyone. We are all one. ऐसा सतगुरु जे मिले, ऐसा सतगुरु
ਜੇ ਮਿਲੇ ਤਿਸਨੋ ਸਿਰ ਸੌਂਪੀਐ ਤਿਸਨੋ ਸਿਰ ਸੌਂਪੀਐ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪ ਜਾਏ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪ ਜਾਏ ਐਸਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੇ ਮਿਲੇ ਐਸਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੇ ਮਿਲੇ ਤਿਸਨੋ ਸਿਰ ਸੌਂਪੀਐ ਤਿਸਨੋ ਸਿਰ ਸੌਂਪੀਐ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪ ਜਾਏ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪ ਜਾਏ ਐਸਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੇ ਮਿਲੇ ਐਸਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੇ ਮਿਲੇ ਤਿਸਨੋ ਸਿਰ ਸੌਂਪੀਐ ਤਿਸਨੋ ਸਿਰ ਸੌਂਪੀਐ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪ ਜਾਏ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪ ਜਾਏ ਐਸਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੇ ਮਿਲੇ ਐਸਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੇ ਮਿਲੇ हर आप मुल्क है मुल ना पाया जाए हर आप मुल्क है मुल ना पाया जाए मुल ना पाया जाए किसे विटो ਮੁੱਲ ਨਾ ਪਾਇਆ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ Lak lak vadai hove. Very happy Vaisakhi to all of those who have joined us today for this special celebration of our 2022 Vaisakhi Kirtan Darbar. We're most grateful to be together in this way, and we're wishing the Sadh Sangat all over the world a most happy celebration time to remember our beloved Father Guru Gobind Singh Ji and the Panj Piaray and all the blessings that we've received as a result of the lifestyle of Khalsa. So thank you to everyone and all those who will be participating today and joining us. And with that, I'd like to welcome Harvinder Singh Ji, who's with us here today. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈ ਹੋਵੇ ਵਿਸਾਖੀ ਜੀ ਐਂਡ ਹੋਪਫੁਲੀ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਕੀਰਤਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜੋ ਸਾਰੇ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਨੇ ਕੰਟਰੀਬਿਊਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਹੋਪਫੁਲੀ ਤੁਸੀਂ ਖੂਬ ਇੰਜੋਏ ਕਰੋ ਐਂਡ ਹੋਪਫੁਲੀ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਅਸੀਂ ਵਿਸਾਖੀ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵਰਚੁਅਲੀ ਹੈਗਾ ਬਟ ਮੇਨ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਕੀਰਤਨ ਨਾਲ ਇੰਜੋਏ ਕਰਾਂਗੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜੋ ਪਹਿਲਾ ਜੱਥਾ ਹੈਗਾ ਹੈ ਉਹ ਹੈਗਾ ਸਿੱਖ ਸੈਂਟਰ ਆਫ ਔਰੰਜ ਕਾਉਂਟੀ ਐਂਡ ਬਾਈ ਦਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜੱਥਾ ਉਹ ਹੁਣ ਆਪਣੀ ਬਿਊਟੀਫੁਲ ਵੌਇਸ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਕੀਰਤਨ ਸੁਣਾਉਣਗੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀਓ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਸਿੱਖ ਸੈਂਟਰ ਆਫ ਔਰੰਜ ਕਾਉਂਟੀ ਸਮੂਹ ਸੰਗਤ ਵੱਲੋਂ ਵਿਸਾਖੀ ਦੀਆਂ ਲੱਖ ਵਧਾਈ ਹੋਵੇ ਬੋਲੇ ਸੋਨੇ ਹਾਲ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਬੋਲੇ ਸੋਨੇ ਹਾਲ
ਜਾਗਤ ਜੋਤ ਜਪੈ ਨਿਸਬਾਸੁਰ ਜਾਗਤ ਜੋਤ ਜਪੈ ਨਿਸਬਾਸੁਰ ਏਕ ਬਿਨਾ ਮਨ ਨੈਕ ਨਾਯਾਨੈ ਏਕ ਬਿਨਾ ਮਨ ਨੈਕ ਨਾਯਾਨੈ ਜਾਗਤ ਜੋਤ ਜਪੈ ਨਿਸਬਾਸੁਰ ਜਾਗਤ ਜੋਤ ਜਪੈ ਨਿਸਬਾਸੁਰ प्रेम प्रतीत सदै पूरन प्रेम प्रतीत सदै व्रत मोर मणि मट फूल न मानै व्रत मोर मणि मट फूल न मानै व्रत गोर मणि मट फूल न मानै व्रत गोर मणि मट फूल न मानै जागत जोत जपै निसबासुर जागत जोत जपै निसबासुर तीरथ दान दया तप संजम तीरथ दान दया तप संयम एक बिना एक पहचान एक बिना एक पहचान पूरन जोत जगह काट में पूरन जोत जगह काट में तब खालिसता में न खालिस जाने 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 जागत जोत जपै निसबासुर जागत जोत जपै निसबासुर एक बिना मन नैक नायान एक बिना मन नैक नायान जागत जोत निसबासुर जागत जोत जपै निसबासुर जागत जोत जपै निसबासुर वाहिगुरु
ਸਾਸ ਸਿਮਰੋ, ਸਾਸ ਸਾਸ ਸਿਮਰੋ, ਸਾਸ ਸਾਸ ਸਿਮਰੋ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ। ਮਨ ਅੰਤਰ ਕੀ ਉਤਰੈ ਚਿੰਦ, ਉਤਰੈ ਚਿੰਦ, ਮਨ ਅੰਤਰ ਕੀ ਉਤਰੈ ਚਿੰਦ, ਉਤਰੈ ਚਿੰਦ। ਸਾਸ ਸਾਸ ਸਿਮਰੋ, ਸਾਸ ਸਾਸ ਸਿਮਰੋ, ਸਾਸ ਸਾਸ ਸਿਮਰੋ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ। ਪੂਰੇ ਗੁਰ ਕਾ ਸੁਨ ਉਪਦੇਸ਼, ਪੂਰੇ ਗੁਰ ਕਾ ਸੁਨ ਉਪਦੇਸ਼, ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਨਿਕਟ ਕਰ ਵੇਖ, ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਨਿਕਟ ਕਰ ਵੇਖ। ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ, ਗੋਬਿੰਦ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ। ਸਾਸ ਸਾਸ ਸਿਮਰੋ, ਸਾਸ ਸਾਸ ਸਿਮਰੋ, ਸਾਸ ਸਾਸ ਸਿਮਰੋ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ। ਆਸ ਅਨੇਕ ਤਿਆਗੋ ਤਰੰਗ, ਸੰਤ ਜਨਾ ਕੀ ਦੂਰ ਮਨ ਮੰਗ, ਆਪ ਛੋੜ ਬੇਨਤੀ ਕਰੋ, ਸਾਧ ਸੰਗ ਅਗਨ ਸਾਗਰ ਤਰੋ, ਸਾਧ ਸੰਗ ਅਗਨ ਸਾਗਰ ਤਰੋ। ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ, ਗੋਬਿੰਦ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ। ਸਾਸ ਸਾਸ ਸਿਮਰੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਸਾਸ ਸਾਸ ਸਿਮਰੋ, ਸਾਸ ਸਾਸ ਸਿਮਰੋ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ। ਹਰ ਤਨ ਕੇ ਭਰਨੇ ਹੋ ਭੰਡਾਰ, ਹਰ ਤਨ ਕੇ ਭਰਨੇ ਹੋ ਭੰਡਾਰ। ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਪੂਰੇ ਨਮਸਕਾਰ, ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਪੂਰੇ ਨਮਸਕਾਰ। ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ। ਸਾਸ ਸਾਸ ਸਿਮਰੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਸਾਸ ਸਾਸ ਸਿਮਰੋ, ਸਾਸ ਸਾਸ ਸਿਮਰੋ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ, ਸਿਮਰੋ ਗੋਬਿੰਦ,
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Bahut bahut dhanavad. By Devinder Singh Ji from the Sikh Center of Orange County. We thank you for that beautiful Shabad of Sasa Sasa Simaro Govinda. May our minds always be attuned with each and every breath to Gobind, our Lord. Now we'd like to introduce and welcome Bhai Sarabjit Singh Ji of Buena Park, Stanton, and their beautiful Kirtan. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Satya
ਤਨ ਨਾਮ ਜਪੋ ਲਿਵ
हो जाए, मन पे हो जाए, मन पे हो जाए। वापारी सजवा वापारी सजवा पार करो। तर गरीब है भीम तुम्हारी, तर गरीब है भीम तुम्हारी, तर गरीब है भीम तुम्हारी, भीम तुम्हारी, भीम तुम्हारी। वापारी सजवा पार करो, वापारी सजवा पार करो, वापारी सजवा पार करो, सजवा पार करो, सजवा पार करो। वाहे गुरु। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਭਾਈ ਸਰਬਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਿਓਨਾ ਪਾਰਕ ਸਟੈਂਟਨ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਤੋਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਵਪਾਰੀ ਸੱਚ ਵਪਾਰ ਕਰੋ ਇੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਸ਼ਬਦ ਪੜਿਆ। ਹੁਣ ਹੈਗੇ ਨੇ ਹੁਣ ਨੈਕਸਟ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜੀ ਹਾਲੀਵੁੱਡ ਸਿੱਖ ਟੈਂਪਲ ਦੀ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਕਮੇਟੀ ਔਰ ਸੇਵਾਦਾਰ, ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਸਾਖੀ ਦੀ ਵਧਾਈ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਐਂਡ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈਗੇ ਨੇ ਭਾਈ ਅਜੀਤ ਸਿੰਘ, ਭਾਈ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ, ਹਾਲੀਵੁੱਡ ਸਿੱਖ ਟੈਂਪਲ। ਪਲੀਜ਼ ਇੰਜੋਏ ਦ ਬਿਊਟੀਫੁਲ ਕੀਰਤਨ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਲੱਖ ਲੱਖ ਪੂਰੇ ਸਿੱਖ ਜਗਤ ਨੂੰ ਵਧਾਈ ਹੋਵੇ, ਜੋ ਖਾਲਸੇ ਦਾ ਜਨਮ ਦਿਹਾੜਾ ਵਿਸਾਖੀ ਪੁਰਬ ਜੋ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਆਸ਼ਰਮ ਵੱਲੋਂ 16 ਅਪ੍ਰੈਲ ਨੂੰ ਬੜੀ ਧੂਮਧਾਮ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ। ਸੋ ਸਵੇਰੇ 8:30 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਕੀਰਤਨੀਏ ਜੋ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਕੀਰਤਨ ਦੁਆਰਾ ਨਿਹਾਲ ਕਰਨਗੇ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਪੂਰੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਆਸ਼ਰਮ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਸੱਜਣਾ ਵੱਲੋਂ ਕਿ ਵੱਧ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ, ਆਪਣੇ ਫੋਨ ਤੇ ਦੇਖੋ, ਟੀਵੀ ਤੇ ਦੇਖੋ। ਸੋ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਖਾਲਸੇ ਦੇ ਪੁਰਬ ਦੀ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸੁਣ ਮਨ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰਿਆ, ਮਿਲ ਵੇਲਾ ਹੈ ਜੀ। ਸੁਣ ਮਨ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰਿਆ, ਮਿਲ ਵੇਲਾ
Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Beautiful kirtan from Bhai Ajit Singh, Bhai Manjit Singh. They recorded their Shabad from India and their recent travels there. Sunamana Mitra Piaraya, Manavela Hare. Oh, listen, oh my mind, my darling and friend. Now is the time for meeting God the Lord. Beautiful, beautiful kirtan. Thank you so much. Bhai Ajit Singh, Bhai Manjit Singh Ji. And now we'd like to welcome and introduce the Management and Sevadar Committee of Gurdwara Singh Sabha of Buena Park, California, and the Ragi Jathas from their Gurdwara by Devinder Singh Ji Shant. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ, ਗੁਰੂ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਅੱਜ ਜੋ ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਸਭ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਜੋ ਕਿ ਅੱਲਾ ਯਾਰ ਖਾਨ ਨੇ 20ਵੀਂ ਸਦੀ ਵਿੱਚ ਜੋ ਸ਼ਬਦ ਕਹੇ ਹਨ, ਇੱਕ ਮਹਾਨ ਬੋਲ ਹਨ, इंसान करे जी में जमाना तो यकीन है, कह दो कि गुरु गोबिंद का सानी ही नहीं है। ऐसे महान दाते ਵੱਲੋਂ जो 1699 ਦੀ ਵਿਸਾਖੀ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦੀ ਦਾਤ ਬਖਸ਼ ਕੇ ਖਾਲਸਾ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੀ ਫੌਜ ਪ੍ਰਗਟਿਓ ਖਾਲਸਾ ਪਰਮਾਤਮ ਕੀ ਮੌਜ ਦਾ ਜੋ ਸਿਧਾਂਤ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਉਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਰ ਸਾਲ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਲੇਵਾ ਸੰਗਤ ਵਿਸਾਖੀ ਪੂਰਬ ਬੜੀ ਸ਼ਰਧਾ ਅਤੇ ਭਾਵਨਾ ਨਾਲ ਪੂਰੇ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਧੂਮ-ਧਾਮ ਨਾਲ ਮਨਾਉਂਦੀਆਂ ਆਈਆਂ ਹਨ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਬੁena ਪਾਰਕ ਵੱਲੋਂ ਸਭ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਖਾਲਸਾ ਦਿਵਸ ਦੀਆਂ ਅਤੇ ਵਿਸਾਖੀ ਦੀਆਂ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। On behalf of the entire Prabandhak Committee of Gurdwara Buena Park, we are thankful and we are blessed to be in this together for wishing everyone a happy Vaisakhi. And as Baji said, let's keep this thing going and moving ahead towards all of us. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੋ ਬੋਲੇ ਸੋਨਿਹਾ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਦਾਨ ਨਾਮ ਇਸ਼ਨਾਨ ਹਰ ਕੀ ਭਗਤ ਕਰੋ ਤਜਮਾਨ, ਹਰਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪਾਨ ਕਰੋ ਸਾਧ ਸੰਗ, ਮਨ ਤ੍ਰਿਪਤਾ ਸੈ ਕੀਰਤਨ ਪ੍ਰਭ ਰੰਗ, ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ, ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ, ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ, ਸਦਾ ਸੁਹੇਲਾ ਕਰ ਲੈ ਜੀਓ, ਸਦਾ ਸੁਹੇਲਾ ਕਰ ਲੈ ਜੀਓ, ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ, ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ, ਸਦਾ ਸੁਹੇਲਾ ਕਰ ਲੈ ਜੀਓ, ਸਦਾ ਸੁਹੇਲਾ ਕਰ ਲੈ ਜੀਓ, ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ, ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ
ਸੁਹੇਲਾ ਕਰ ਲੈ ਜੀਓ ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ ਨੈਣੋ ਪੇਟ ਠਾਕੁਰ ਕਾ ਰੰਗ ਨੈਣੋ ਪੇਟ ਠਾਕੁਰ ਕਾ ਰੰਗ ਸਾਧ ਸੰਗ ਬਿਨ ਸੇ ਸਭ ਸੰਗ ਸਾਧ ਸੰਗ ਬਿਨ ਸੇ ਸਭ ਸੰਗ ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ ਸਦਾ ਸੁਹੇਲਾ ਕਰ ਲੈ ਜੀਓ ਸਦਾ ਸੁਹੇਲਾ ਕਰ ਲੈ ਜੀਓ ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ ਚਰਨ ਚਲੋ ਮਾਰਗ ਗੋਬਿੰਦ ਚਰਨ ਚਲੋ ਮਾਰਗ ਗੋਬਿੰਦ ਚਰਨ ਚਲੋ ਮਾਰਗ ਗੋਬਿੰਦ ਮਾਰਗ ਗੋਬਿੰਦ ਚਰਨ ਚਲੋ ਮਾਰਗ ਗੋਬਿੰਦ ਮਿਟਾਏ ਪਾਪ ਜਪੀਏ ਹਰਿ ਗੁਰੂ ਮਿਟਾਏ ਪਾਪ ਜਪੀਏ ਹਰਿ ਗੁਰੂ ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ ਸਦਾ ਸੁਹੇਲਾ ਕਰ ਲੈ ਜੀਓ ਸਦਾ ਸੁਹੇਲਾ ਕਰ ਲੈ ਜੀਓ ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ
ਦਿਲ ਮੱਥਾ ਹਰ ਦਿਨ ਨਾਨਕ ਪੂਜਨ ਮੱਥਾ ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ ਸਦਾ ਸੁਹੇਲਾ ਕਰ ਲੈ ਜੀਓ ਸਦਾ ਸੁਹੇਲਾ ਕਰ ਲੈ ਜੀਓ ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ ਨਿਰਮਲ ਰਸਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਓ Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. A lot of thanks to Bhai Devinder Singh Ji Shant from Gurdwara Singh Sabha in Beona Park. Beautiful Kirtan, Nirmal Rasna Amrit Piyo, Sada Sohela Kar Le Jiyo. You know, Waheguru Ji is telling our eyes to look at Waheguru Ji's wonders. The Guru is telling us to look at Waheguru Ji's wonders with a rasna, drink his amrit, with our feet, you know, walk towards the Guru. So he's giving all her body in the instructions to stay, you know, his ustat man mein kar nirankar. He's telling us with your mind, you know, think of the formless Waheguru Ji. Beautiful, beautiful Kirtan. Next we have by Gurpreet Singh Ji from Nanak Southern Kirtan in Northridge, CA. Please enjoy the beautiful Shabad. Thank you, Ji. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. अकाल पुरख की फौज खालसा अकाल पुरख की फौज खालसा अकाल पुरख की फौज खालसा अकाल पुरख की फौज प्रगटियो खालसा परमात्मा की मौज खालसा अकाल पुरख की फौज खालसा अकाल पुरख की फौज खालसा अकाल पुरख की फौज खालसा अकाल पुरख की फौज
निस बासुर एक बिना मन नेक नयाने जागत जोत जगै निस बासुर एक बिना मन नेक नयाने पूरन प्रेम पतित सजै व्रत गोर मणि मठ फूल न माने पूरन प्रेम पतित सजै व्रत गोर मणि मठ फूल न माने गोर मणि मठ फूल न माने खालसा काल पुरख की फौज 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 तीर्थ दान दया तप संजम एक बिना ने एक पछाने तीर्थ दान दया तप संजम एक बिना ने एक पछाने पूरन जोत जगह घट में तब खालसता ही न खालस जाने पूरन जोत जगह घट में तब खालसता ही न खालस जाने खालसता ही न खालस जाने खालसा काल पुरख की फौज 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 गगन दा मामा बाजयो परियो निशाने खाओ गगन दा मामा बाजयो परियो निशाने खाओ खेत जो मांडियो सूरमा अब जुजन को गाओ खेत जो मांडियो सूरमा अब जुजन को गाओ अब जुजन को गाओ खालसा काल पुरख की फौज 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 हे रब हे सस हे करुणानिध मेरी अवै विनती सुन लीजे हे रब हे सस हे करुणानिध मेरी अवै विनती सुन लीजे और न मांगत हाँ तुम ते कछ चाहत हाँ चित मैं सोई कीजे और न मांगत हाँ तुम ते कछ चाहत हाँ चित मैं सोई कीजे शस्त्रन स्यों मत ही रख जूझ मरो तो साच पतीजे शस्त्रन स्यों मत ही रण भीतर जूझ मरो तो साच पतीजे संत सहाय सदा जग माए कृपा कर श्याम यह बर दीजे संत सहाय सदा जग माए कृपा कर श्याम यह बर दीजे कृपा कर श्याम यह बर दीजे
पुरख की फौज, खालसा अकाल पुरख की फौज, खालसा अकाल पुरख की फौज, बोले सोने बोले सोने बोले सोने बोले सोने बोले सोने Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Bot Dhanavad. We're very grateful for the beautiful kirtan by Guru Preet Singh Ji of Nanak Southern Gurdwara, and a beautiful shabad, Khalsa Akal Purkh Ki Fauj. The Khalsa is Akal Purkh's very own army, and the essence of purity is imbibed in the words of Guru Ji there. And we'd like to introduce Bhai Harbaljit Singh Ji of Darbara Sri Guru Granth Sahib in Fresno, California. We have a brief introduction and a clip of a beautiful shabad of theirs. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. To the whole Khalsa community, very, very congratulations on Khalsa Sadhana Divas. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. खालसा मेरी जान की जान, खालसा मेरी जान, मेरी जान की जान, खालसा मेरी जान, मेरी जान की जान, मेरी जान की जान, मेरी जान की जान, मेरी जान की मेरी जान की जान, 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 खालसा मेरी जान, मेरी जान की जान, खालसा मेरी खालसा मेरो सजन बलिया, खालसा मेरो बलिया, खालसा मेरो सजन बलिया, खालसा मेरो मेरी जान की जान, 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 खालसा मेरी जान, मेरी जान की जान, खालसा मेरी जान। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।
ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਭਾਈ ਹਰਬਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦਰਬਾਰ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ from Fresno. Khalsa Meri Jaan Ki Jaan. Beautifully sung Kirtan. Thank you, Gio. Next we have Bhai Gurmeet Singh Ji Jatha from Gurdwara Selma. And Bhai Gurmeet Singh Ji Jatha Gurdwara Selma. Thank you, Gio. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. ਪਿਓ ਪਿਆਰੇ ਇਹ ਰਸ ਰਾਤੀ ਹੋਏ ਤ੍ਰਿਪਤਾਰੀ ਹੋਏ ਤ੍ਰਿਪਤਾਰੀ ਸੋ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਗੁਰ ਤੇ ਪਾਇਆ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਗੁਰ ਤੇ ਪਾਇਆ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਗੁਰ ਤੇ ਪਾਇਆ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਗੁਰ ਤੇ ਪਾਇਆ ਸੁਰ ਨਰ ਮਨ ਜਨ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਖੋਜਦੇ ਸੁਰ ਨਰ ਮਨ ਜਨ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਖੋਜਦੇ
ਭਲਾ ਪਾਇਆ ਸਤਿਗੁਰ ਭਲਾ ਪਾਇਆ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਗੁਰ ਦੇ ਪਾਇਆ ਸੋ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਗੁਰ ਦੇ ਪਾਇਆ ਸੋ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਗੁਰ ਦੇ ਪਾਇਆ ਸੋ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਗੁਰ ਦੇ ਪਾਇਆ ਸੁਰ ਨਾਲ ਗੁਣ ਜਨ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਖੋਜਦੇ ਸੁਰ ਨਾਲ ਗੁਣ ਜਨ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਖੋਜਦੇ ਸੋ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਗੁਰ ਦੇ ਪਾਇਆ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ So Amrit Guru Te Paya. Everyone is looking for the Amrit. It's only found in the presence and the embodiment of the Guru. So we're very grateful for this beautiful Shabad sung by Guru Gobind Singh Ji Jata of Gurdwara Selma. And we want to thank Bhai Dara Singh Ji for helping us coordinate the Kirtan for both the Fresno Gurdwara and Selma Gurdwaras. And we're grateful for all of this Central California community, for all of their great spirit that they represent and exemplify. We would now like to introduce the by Sandeep Singh Jetta. It's by Sandeep Singh Lohara. It's a Dari Jetta. And they're from the Buena Park Gurdwara here in Southern California. Waheguru Ji Ka Khalsa. Waheguru Ji Ki Fateh. So, Michael and John. ਪੰਜ ਪਿਆਰਿਆਂ ਨਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਉਹ ਨਕਸ਼ਾ ਉਹ ਦਾਸਤਾਨ ਉਹ ਕਲਪਨਾ ਢਾਡੀ ਜੱਥਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇਉਂ ਬਿਆਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ
ਕੋਟ ਬਦਲੇ ਮੈਂ ਸਰਬੰਸ ਲਟਾਵਾਂਗਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦੀ ਕੋਟ ਬਦਲੇ ਮੈਂ ਸਰਬੰਸ ਲਟਾਵਾਂਗਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦੀ ਕੋਟ ਬਦਲੇ ਮੈਂ ਸਰਬੰਸ ਲਟਾਵਾਂਗਾ ਦੇਸ਼ ਕੌਮ ਤੇ ਧਰਮ ਲਈ ਹੱਸ ਹੱਸ ਕੇ ਲੱਖਾਂ ਦੁਖੜੇ ਜ਼ਰੇ ਤਾਂ ਖਾਲਸੇ ਨੇ ਕਾਇਮ ਰੱਖਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਨੂੰ ਸਾਗਰ ਲਹੂ ਦੇ ਤਰੇ ਤਾਂ ਖਾਲਸੇ ਨੇ ਸੱਟ ਵੱਜੀ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸੀਨਿਆਂ ਤੇ ਜ਼ਖਮ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਭਰੇ ਤਾਂ ਖਾਲਸੇ ਸੇ ਚਰਨ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਜੋ ਕਰ ਸਕਿਆ ਕਾਰਨਾਮੇ ਉਹ ਕਰੇ ਤਾਂ ਖਾਲਸੇ ਨੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਸਪੈਸ਼ਲ ਥੈਂਕਸ ਟੂ ਭਾਈ ਸੰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਲੋਹਾਰਾ ਢਾਡੀ ਜੱਥਾ beautifully described how Guru Gobind Singh Ji will sacrifice anything. And we saw from history, Guru Gobind Singh Ji did sacrifice everything. His family, he sacrificed everything for us, for the Panth, for Khalsa, for Vaheguru Ji. He sacrificed everything. Beautiful song. Thank you to Paisan Sandeep Singh Lohara, Dadi Jatha Jiyo. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. We'd now like to welcome and introduced by Saba Bibi Indrajit Kaur Ji. We are grateful for her inspiration and selfless service over 5 decades of bringing the Guru's message here to the West and sharing that inspiration with many of the Westerners and followers of Sikh Dharma. And we're grateful for all that she's given us and all that she has shared. Again, her selfless sacrifice. And she's going to share a few words with us about Vaisakhi and the importance of this time and this celebration. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. We are very happy. We are celebrating Vaisakhi today. And this is the birth day of Khalsa, when Guru Gobind Singh Ji formed the Khalsa Panth and baptized Sikhs and gave them the forms and the life living standard, how we should live. He sacrificed his own whole family for the Panth. And he, for the humanity and for the dignity of the humanity. In India, he saved the Hindu religion at that time when they were forced to become Mughals were doing it, when they were forced to become Muslims. So Guru Gobind Singh, Guru Tegh Bahadur Ji, they sacrificed. And he fought to protect the weak, and he gave the equality to people, and he took the class system and hierarchies, and he said there will be no middleman between God and the human. We all have a direct connection with the Guru himself, and everybody deserves honor and respect. And now is the time we need to spread and teach people who we are. We are known for seva, langar, and service. On 1699, Guru Gobind Singh completed and perfected the form of Khalsa. And he controlled the undivided communities into one. He said we are one nation, one group of people, one community, and we all have a right to call the God himself a Kalpurak, and there is no gender, men and women. He made them all equal and gave them equality.
On 1699, Guru Gobind Singh had this revolution. He changed the society forever, and today it's needed more than ever when people don't know who Sikhs are, especially in America, and there is a hate crime comes out because of our dress. We dress differently, and then there are always some cases going on. So we need to teach people about our communities. And he was full of humility, but he was also fierce opponent of injustice. He did not hesitate to sacrifice if it was needed for freedom and for equality. And he said, Khalsa was created on the prayer of a Kalpurak. I did not come to the earth, but I was ordered to go and create this nation. And he created the spiritual Khalsa, spiritual sovereign nation, and which has no jurisdiction on the earth. And we all are the children of God and sons and daughters of Guru Gobind Singh. Guru Gobind Singh was champion of human rights, and he advocated the poor and the rich, they all are equal. And we all come from the same race. Whatever color we have, wherever we belong, we are all children of Khalsa, of Guru Gobind Singh Ji. We are lucky we are celebrating Vaisakhi Day today and get together. He gave the Sangat and Pangat's message, and he created that. And he said, we will bring the light into darkness, and it will be all over the world, every corner of the world. We will create a light. And the unique thing, what he did was he took away personalities from the Sikh Panth. He gave Shabad Guru, Sri Guru Granth Sahib, the Guruship. And he said nobody is equal, nobody is higher or lower. Everybody will be equal, and we will only worship Sri Guru Granth Sahib, not the person, human being. And the light, what we need to get is, it will come from Sri Guru Granth Sahib, from the Shabad Guru. When we chant the Guru's name, do seva, and uplift the humanities, Guru is with us. Guru Gobind Singh gave us 4 pillars: Bana, Bani, Seva, Simran. And he gave us the discipline form of the Khalsa. And now we are in the global village of Khalsa, Guru Gobind Singh's discipline, and where Ekamkar, we chant and we believe in that. Then Guru Gobind Singh baptized today in 1699, and he made the 5 Panj Piaras from different communities. So he took away the caste system, and he said we are the lion of God, and princess, women were princess of the Guru. On Vaisakhi Day,
Then they Guru something special Guru Gobind Singh Ji did. But first he baptized the Sikhs, then he said, now you baptize me, so I become a Khalsa. So wherever you will be, I will be with you. So he got baptism from the Panj Piaras, and then he took away the hierarchy. There he said, we all are equal. And also Guru Gobind Singh Ji said, with the flames of truth, we will carry with our personalities wherever we are. The darkness will go away, because Khalsa is created from the light of the Guru. And that's why Sikhs are known all over the world with the seva, Vand Shakna, serving, sharing with others without discrimination. And all over, wherever we go, wherever there is a problem in the world, Sikhs are there in advance and they're helping them. Wherever there is a war going on, Sikhs are there to serving them. And then they are not afraid of anything, but they are in the front line, standing there with the Guru's message. And they think that it's our responsibility as a Khalsa Panth to serve the humanity and bring equality, peace, justice for all people. And there is no gender between men and women, so they both go and serve. Right now, when in Ukraine and the Russia war going on, our Sikh Khalsas are serving there, being there, and bringing the Guru from the Gurdwaras to, they have a sacred place, not stay there. And also langars are being served, people are being helped. They are known all over the world, wherever they go. And Guru Gobind Singh gave us the bana, so we are recognized who we belong to. We go as a sons and daughters of Guru Gobind Singh. And then he told us, when we chant Guru's name and remember him, he will always be with us and be there. He sacrificed his 4 sons, mother, father, and he never hesitated. Wherever there is a danger, he will be there. And same way, our Khalsa, now they go there. And he completed the job, sir, when he was 19 years old. He gave birth of Khalsa on 1699. And when he gave the Amrit ceremony with the sword and the khanda, and he said, my Sikhs will wear the sword, karpan, and wear bana, they will be recognized wherever they are, in whichever community they are. So for us, it is important to be baptized and take the Amrit ceremony. So we are always connected with the Guru. And he gave us 5 Ks, Kala, Kanga, Kesh, Karpan and Kasharas, Bana, Bani, Seva, Simran. Once we have all that, we can never be in any situation
where we can forget the Guru and live with that. So now it's our duty to live in the Khalsa way of life and serve the communities. And today is the Vaisakhi day. We take a vows again that we live up to that. If anybody has not taken Amrit ceremony, they should do it and then be the Khalsa and then get with the Guru. But, and then Guru is always with us, Ang Sang Vaheguru, and we should always remember Guru is not far away from us. He is always Ang Sang with us. And we are the fortunate one. We have the Guru. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਥੈਂਕ ਯੂ ਬੀਬੀ ਜੀ ਨੇ ਇੰਨੀ ਸੋਹਣੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਗੁਰੂ ਦਾ ਮੈਸੇਜ ਐਂਡ ਪੰਥ ਵਾਸਤੇ ਐਂਡ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਹਿਸਟਰੀ ਦਾ ਮੈਸੇਜ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਬੀਬੀ ਜੀ next we have Bhai Gurdeep Singh Ji, Bhai Sucha Singh Ji Jatha, who had done the Saj Kahun Sunno Sabe Jin Prem Kiyo Tin Hi Prapayo. Jin Prem Kiyo Tin Hi Prapayo. They had sung it right here in Guru Ramdas Ashram. So they're next. Thank you, Ji. Please enjoy. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. Prem Kiyo प्रेम कियो जिन प्रेम कियो नहीं प्रभ आओ विसाखी का महान है भाई साहब वालों हुक्म होया सी कि विसाखी के संबंध में शब्द गाए ये शब्द दी भी ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਹੁਕਮ ਕੀਤਾ ਸੀ ਆਓ ਸ਼ਬਦ ਗਾਈਏ ਜਿਨ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀਓ ਤਿਨ ਹੀ ਪ੍ਰਪਾਇਓ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀਓ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀਓ ਜਿਨ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀਓ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰਪਾਇਓ सच कहूँ सुन ले ओ सबे सच कहूँ सुन ले प्रेम कियो
सात फिरियो लिए सात समुंदर, लोक गयो परलोक गवायो। लोक गयो परलोक गवायो। कियो प्रेम कियो, जिन प्रेम कियो यही प्रभु बास कियो बखियान सुबैठ, बास कियो बखियान सुबैठ, ऐसे ही ऐसे सुबैस बतायो। ऐसे ही ऐसे सुबैस बतायो। प्रेम कियो, प्रेम कियो, प्रेम कियो यही प्रभु पायो। प्रेम कियो, प्रेम कियो,
Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Many, many thanks to Bhai Guru Deep Singh Ji, Bhai Sucha Singh Ji, and Jetta. We're grateful for the beautiful Shabad. Sunaleho, Sach Kahon Sunaleho Sabej, and Prem Kiyo Tinhi Prabhayo. Listen, those who will listen to me. Without love, those who do not know love do not know God. And so everything begins with love, and Guru Gobind Singh Ji and his words are the perfect expression of his love and devotion for God and Guru. And it was expressed throughout his life and all of his sacrifice. So we're most grateful for that inspiration that we're experiencing today and loving today. Many, many people have contributed over these many years to the bounty and grace and blessings, and contributed their seva and their inspiration to this wonderful Kirtan Darbar and Nagar Kirtan of Vaisakhi that we host each year in Los Angeles. One of those persons who we have been most grateful to enjoy and appreciate their participation is Bhai Chattar Singh Ji. Bhai Chattar Singh Ji is a Gatka Ustad, and he came to the United States in the late 80s and early 90s, was teaching Gatka. He came very early on to one of our Los Angeles Vaisakhi programs, and in the center of the whole Darbar, he performed a most beautiful demonstration, blindfolded. His skill and his expertise in Gatka were unmatched, and more importantly, the beauty of his inspiration is that in a significant way, he brought Gatka and the teachings of this ancient science of the gurus to the United States, and little by little spread it throughout all of the youth and many of the gurdwaras here in California and around the United States. And so we are so happy to have had his presence. He's merged with the infinite as just of a couple of months back. And he also he was our main chef for the Guru's Langar year after year after year, in addition to leading all the Gatka teams. So his presence will both be sorely missed, and he will also be always and always remembered as part of the fabric of our experience every single year. So we salute Bhai Chattar Singh Ji. We again remember the words of Guru Gobind Singh, Jin Prem Kiyo Tinhi Prabhayo. Bhai Chattar Singh's love of Guru was such that it was infectious, and we're so appreciative of his spirit and all that he shared with so many of the youth of our community. And God bless him. And we have a short video here we'd like to share of his doing the approach to the city sahibs. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. हम गाली सब के वाली हमारा पंथ न्यारा है, न्यारा पंथ है। ये मतलब ये धर्म दे लगा किसी भी रात धक्का ना हो, कहना बाल जिससे तंबीर होता धर्म दे जी नहीं होता, किसी का बुरा भला नहीं, सब का सुबह के कल ना किसी हमारे सामने यदि कल हमला किया जाएगा। Bole Sonihal, Sat Sri Akal, Waheguru. We're so grateful to have been able to see this video of Bhai Chattar Singh and doing the sacred approach to the sword. Thank you, Bhai Chattar Singh. Thank you to his family. And we carry on with your spirit and inspiration. We'd now like to introduce, and let me also mention that Bhai Chattar Singh moved to Bakersfield so many years ago. And now we'd like to introduce Nazar Singh Ji from the Bakersfield community and the Guru Ramdas Academy to share a few words of inspiration and happy greetings to the Sadh Sangat, and also introduce the Guru Ramdas Academy Kirtan Jetta from Bakersfield. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh.
wonderful time is to celebrate the birth of Khalsa. 323 years ago, our father gave the birth to this new nation, nation of alliance. Panj Piaras gave their heads to the master, and master in return sacrificed everything. Vaisakhi is celebrated all over the world, but in Los Angeles Convention Center, Vaisakhi is unforgettable. All the Gurdwara Sahib unite together in one voice and give the message of Guru Gobind Singh Ji and Mata Sahib Kaur. Sri Singh Sahib, Harpajan Singh Khalsa Jogi Ji did a wonderful task with Guru's grace to bring everybody together and spread this message all over the world. We are proud to say that wherever Sikhs are, they tell the people, hey, we are Khalsa. We are sons and daughters of Guru Gobind Singh Ji. In New Mexico and Los Angeles, Guru Ramdas Ashrams are doing wonderful job. They are so humble, kind, peaceful, in white uniform, in white dresses. They look angels on airports, everywhere. People really ask them, hey, who you guys are? We are Khalsa, sons and daughters of Guru Gobind Singh Ji and Mata Sahib Kaur. We must congratulate everyone on this planet. Hey, if you want to see God, see in everybody. Everybody is God's son and daughter. No matter. Love each other. Waheguru Ji ka Khalsa, Waheguru Ji ki Fateh.
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਭਾਈ ਨਾਜ਼ਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਐਂਡ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਅਕੈਡਮੀ ਆਫ ਬੇਕਰਸਫੀਲਡ ਕੀਰਤਨ ਜਥਾ ਦਾ ਜੀਓ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ ਤੁਮ ਹੋ ਸਭ ਰਾਜਨ ਕੇ ਰਾਜਾ ਆਪੇ ਆਪ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜਾ ਉਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਤੂੰ ਤੇ ਸਭ ਰਾਜਿਆਂ ਦਾ ਰਾਜਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਆਪ ਇਸ ਗਰੀਬ ਦੀ ਲਾਜ ਰੱਖ ਲੈ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ ਉਹ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਕੀਰਤਨ ਹੁਣ ਨੈਕਸਟ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜੀ ਭਾਈ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵੈਲੀ ਸਿੱਖ ਟੈਂਪਲ ਕਨੋਗਾ ਪਾਰਕ ਤੋਂ please enjoy the beautiful kirtan from Bhai Harpreet Singh Ji, Valley Sikh Temple in Kanoga Park. Thank you ji, and followed by Nanak Singh Ji has a few words to say for Vaisakhi. Vaheguru Ji ka Khalsa, Vaheguru Ji ki Fateh. Soy
ਆਗਿਆ ਪਾ ਰਹੀ ਗੁਰੂ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਫਤਿਹ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰੋ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਖਾਲਸਾ ਸਾਧਨਾ ਦਿਵਸ ਹੈ, ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ ਪੁਰਬ ਹੈ। ਸਮੂਹ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਲੇਵਾ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਕਿਤੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਕੋਨੇ ਤੇ ਬੈਠਾ ਹੈ ਇਹ ਦਿਨ ਮਨਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਵੈਰੀ ਸਿੰਘ ਟੈਂਪਲ ਦੀ ਸਿੱਖ ਟੈਂਪਲ ਖੋਗਾ ਪਾਰਕ ਦੀ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਵੱਲੋਂ, ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਵੱਲੋਂ ਸਮੂਹ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਲੇਵਾ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਨੂੰ ਸਮਤ ਬਖਸ਼ੇ। ਅਸੀਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਇਹ ਜੋ ਪੁਰਬ ਹੈ ਖਾਲਸਾ ਸਾਧਨਾ ਦਿਵਸ ਹੈ ਇਹ ਮਨਾਉਂਦੇ ਰਹੀਏ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Thank you for those beautiful words, Nanak Singh Ji. And we thank Bhai Harpreet Singh Ji, Cheta of the Valley Sikh Temple, for the beautiful Shabad Rahini Rehe Sui Sikamera, Ossa Sahiba Me Ossa Ka Chera. Do not it is the rehet of the Sikh, the lifestyle of the Sikh that I love, Guru Gobind Singh Ji says. And with that, those who live in this rehet, in the walk the path of the Guru Sikh, of Khalsa, they and me are one in the same. Beautiful words of Guru Sahib Ji, sung by Bhai Harpreet Singh Ji of Valley Sikh Temple in Canoga Park, Southern California. And I'd like to welcome Bhai Jaswant Singh Ji, and he is from the Riverside Gurdwara, Mariposa Street, and we welcome him, who also recorded his Shabad while he was in India visiting. So thank you, Bhai Sahib Ji. We're most grateful for your participation. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. ਸਤਿਗੁਰ ਆਗੇ ਸੀਸ ਭੇਟ ਦਿਓ, ਸਤਿਗੁਰ ਆਗੇ ਸੀਸ ਭੇਟ ਦਿਓ। ਸਤਿਗੁਰ ਆਗੇ ਜੇ ਸਤਿਗੁਰ ਸਾਚੇ ਪਾਵੇ, ਜੇ ਸਤਿਗੁਰ ਸਾਚੇ ਪਾਵੇ, ਜੇ ਸਤਿਗੁਰ ਸਾਚੇ ਪਾਵੇ, ਜੇ ਸਤਿਗੁਰ ਸਾਚੇ ਪਾਵੇ, ਸਤਿਗੁਰ ਆਗੇ ਸੀਸ ਭੇਟ ਦਿਓ, ਸਤਿਗੁਰ ਆਗੇ ਸੀਸ ਭੇਟ ਦਿਓ।
ਵਿਸਾਰੀਐ। ਕਾਇਆ ਗੜ ਸੋਹਿਆ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਭ ਮੋਹਿਆ, ਕਿਉ ਸਾਸ ਗਿਰਾਸ ਵਿਸਾਰੀਐ। ਅਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਅਗੋਚ ਪਕੜਿਆ ਗੁਰ ਸ਼ਬਦੀ, ਹਉ ਸਤਿਗੁਰ ਕੈ ਬਲਿਹਾਰੀਐ। ਅਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਅਗੋਚਰ ਪਕੜਿਆ ਗੁਰ ਸ਼ਬਦੀ, ਹਉ ਸਤਿਗੁਰ ਕੈ ਬਲਿਹਾਰੀਐ। ਜੇ ਸਤਿਗੁਰ ਸਾਚੇ ਭਾਵੈ, ਜੇ ਸਤਿਗੁਰ ਸਾਚੇ ਭਾਵੈ, ਸਤਿਗੁਰ ਆਗੈ ਸੀਸ ਭੇਟ ਦੇਓ। ਸਤਿਗੁਰ ਆਗੈ ਸੀਸ ਭੇਟ ਦੇਓ। ਸੀਸ ਭੇਟ ਦੇਓ, ਸੀਸ ਭੇਟ ਦੇਓ, ਸੀਸ ਭੇਟ ਦੇਓ, ਸੀਸ ਭੇਟ ਦੇਓ। ਸੀਸ ਭੇਟ ਦਿਓ, ਸੀਸ ਭੇਟ ਦਿਓ, ਸੀਸ ਭੇਟ ਦਿਓ, ਸੀਸ ਭੇਟ ਦਿਓ। ਸੀਸ ਭੇਟ ਦਿਓ, ਸੀਸ ਭੇਟ ਦਿਓ, ਸੀਸ ਭੇਟ ਦਿਓ, ਸੀਸ ਭੇਟ ਦਿਓ। ਜੇ ਸਤਿਗੁਰ ਸਾਚੇ ਭਾਵੈ, ਜੇ ਸਤਿਗੁਰ ਸਾਚੇ ਭਾਵੈ, ਸਤਿਗੁਰ ਆਗੈ ਸੀਸ ਭੇਟ ਦਿਓ। ਸਤਿਗੁਰ ਆਗੈ ਸੀਸ ਭੇਟ ਦਿਓ। ਨਾਨਕ ਅੰਕ ਸਮਾਵੈ, ਆਪੇ ਦਇਆ ਕਰੋ ਪ੍ਰਭ ਦਾਤੇ। ਦਇਆ ਕਰੋ, ਦਇਆ ਦਇਆ ਕਰੋ, ਆਪੇ ਦਇਆ ਕਰੋ ਦਾਤੇ। ਨਾਨਕ ਅੰਕ ਸਮਾਵੈ, ਆਪੇ ਦਇਆ ਕਰੋ ਪ੍ਰਭ ਦਾਤੇ। ਨਾਨਕ ਅੰਕ ਸਮਾਵੈ, ਜੇ ਸਤਿਗੁਰ ਸਾਚੇ ਭਾਵੈ, ਜੇ ਸਤਿਗੁਰ ਸਾਚੇ ਭਾਵੈ। ਸਤਿਗੁਰ ਆਗੈ ਸੀਸ ਭੇਟ ਦਿਓ। ਸਤਿਗੁਰ ਆਗੈ ਸੀਸ ਭੇਟ ਦਿਓ। ਜੇ ਸਤਿਗੁਰ ਸਾਚੇ ਭਾਵੈ, ਜੇ ਸਤਿਗੁਰ ਸਾਚੇ ਭਾਵੈ। ਸਤਿਗੁਰ ਆਗੈ ਸੀਸ ਭੇਟ ਦਿਓ। ਸਤਿਗੁਰ ਆਗੈ ਭੇਟ ਦਿਓ। ਸਤਿਗੁਰ ਆਗੈ ਸੀਸ ਭੇਟ ਦਿਓ, ਦਿਓ। ਸਮੂਹ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਖਾਲਸੇ ਦੇ ਸੱਜਣਾ ਪ੍ਰਭ ਦੀਆਂ ਵਿਸਾਖੀ ਦੀਆਂ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈਆਂ ਹੋਣ ਜੀ। ਇੰਨੀ ਸੇਵਾ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਭਾਈ ਜਸਵੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ from 6 ਸੈਂਟਰ ਰਿਵਰਸਾਈਡ ਮੇਰੇ ਪੋਸਟਾ ਵਿੱਚੋਂ ਸਤਿਗੁਰ ਆਗੇ ਸੀਸ ਭੇਟ ਦੇਵਾਂ ਜੇ ਸਤਿਗੁਰ ਸਾਚੇ ਪਾਵੇ ਆਪਣਾ ਸੀਸ ਵੀ ਤਦੀ ਭੇਟ ਸਕਦੇ ਆ ਜੇ ਅਗਰ ਸਤਿਗੁਰ ਨੂੰ ਪਾ ਜਾਏ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਤਰਸ ਆ ਜਾਏ ਸੇਵਾ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਤਰਸ ਆ ਜਾਏ ਸਿਮਰਨ ਕਰਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਸਭ ਉਹਦੇ ਭਾਣੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਬਟ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਸ਼ਬਦ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ ਭਾਈ ਜਸਵੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀਓ now I have the pleasure to introduce Judy Chu. Judy has been a regular at the Vaisakhi program. Judy Chu, she was elected to the House of Representatives in July 2009. She was the first Chinese American woman to elected to Congress. And she's always been a big supporter of the Sikh community, the Vaisakhi program. We can always count on her support. She serves the House Ways and Means Committee. She also serves the House Small Business Committee. And we can't thank Judy enough for all the support she has given us. She represents the 27th Congressional District. So it is my honor and pleasure to introduce Representative Judy Chu. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. Satnam, Sat Sri Akal. Hello, I'm Congressmember Judy Chu. As the chair of the Congressional Asian Pacific American Caucus and the founder of the first ever Congressional Sikh Caucus, it's my honor to virtually join the Sikh community here and around the world in celebrating Vaisakhi and the birth of Khalsa. Vaisakhi is a time to celebrate the Sikh community's rich history, the belief in generosity to others, and the commitment to equality and justice for all. Your welcoming community from community celebrations like this, or by opening the doors of your gurdwaras for anyone who wants a meal, is why I am always so happy to join with the Sikh community of Southern California. You demonstrate every day that our diversity is our strength, and by living your values right here in Southern California, you've done such an incredible job. While we've made incredible progress in containing the coronavirus with effective vaccines to prevent infection and therapeutics for those who do get sick, the Sikh community has continued to serve the most vulnerable during this difficult pandemic when so many people are still hurting or isolated. From preparing and delivering meals to hungry families, to supporting healthcare workers fighting on the front lines, the Sikh community here and across the country has done so much to help our nation overcome this pandemic while bringing communities closer together. And that work to bring communities together has meant so much, especially in the last 2 years, because the whole Asian American community has experienced increased stigma and misinformation stemming from the coronavirus. And this has led to over 11,000 reported anti-Asian hate crimes and incidents since the start of this pandemic. It's clear that together we must stop hate crimes with better tracking and resources. That's why I was so proud when last year President Biden signed the COVID-19 Hate Crimes Act into law. This law includes my bill with Representative Don Beyer of Virginia, the No Hate Act, which will provide local law enforcement with the resources and training necessary to improve hate crimes tracking and reporting. Just this week, a 70-year-old Sikh man visiting New York City was attacked in what is being investigated as a possible hate crime. This man was on a morning walk when he was suddenly punched in the face, leaving his face and clothes bloodied. That is why it's so important that when we talk about anti-Asian hate, we also talk about hate against the Sikh community and of stopping it. Already, we at KPAC are working with the Department of Justice to ensure that the administration has the resources it needs to implement this critical law so we can track and prevent these incidents of hate. So you can count on me to speak out on behalf of human rights and our shared commitment to each other, just as I know I can count on you. I'm so grateful to be able to celebrate with you, even virtually, and I want to wish you all a happy Vaisakhi. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. We are so grateful
for Judy Chu's leadership and support of the Sikh community from long before she even became a representative in the House of Representatives in the United States Congress. She was here serving in the Southern California area, and she served in the State Assembly. And back after 9/11, she served to put together a hate crimes commission and some hearings that allowed for some greater and deeper understanding of what was happening to Sikhs as a result of the aftermath of 9/11. So we are grateful for her leadership, for her institution in inspiring and forming the Sikh caucus in the U.S. Congress, and for her continued attention to matters that affect all of the Asian community. Thank you, Judy, and for all of Americans. We appreciate your leadership. We'd now like to introduce the Cherdi Kala Jatha under the leadership of Sadh, Sat Simran Singh, Jagat Guru Singh, and Harimandir Chod Singh. They're Hazuri Ragis of Darbar Sahib, and they're beloved of our community. So we're grateful to have their participation in this year's program with this lovely Shabad. We welcome Cherdi Kala Jatha. Wahe Guru Ji Ka Khalsa, Wahe Guru Ji Ki Fateh. नमो श्री भगवती बडैली सरोही करे एक ते द्वै सुपट हाथ सोही रुद्र मंजनी बिंजनी है अगौती सदा जय सदा जय सदा जय भगवती सदा दाहनी दास को दान दीजै गुरु शाह गोबिंद की रच लीजै अस्कृपान खंडो खड़ग अस्कृपान खंडो खड़ग अस्कृपान खंडो खड़ग अस्कृपान खंडो खड़ग तुपक तबर अरतीर अरतीर सैफ सरोही सहती सैफ सरोही सहती यह हमारा पीर अस्कृपान खंडो खड़ग अस्कृपान खंडो खड़ग सहती तू ही तबर तरवार तीर तू ही सहती तू ही तबर तरवार हे रव हे सस हे करुणानिध मेरी अब बिनती सुन लीजिए और न मांगत हो तुम ते कछ चाहत हो चित में सोई कीजिए शस्त्र स्योत हीरन भीतर जूझ मरो तो साच पतीजै संत सहाय सदा जग में कृपा कर शामिल है बर दीजै तीर तू ही सहती तू ही तबर तरवार तीर तू ही सहती तू ही तबर तरवार नाम तिहारो जो जपै नाम तिहारो जो जपै पे सिंधु पग पार अस्कृपान खंडो खड़ग अस्कृपान खंडो खड़ग तुपक तबर अरतीर तुपक तबर अरतीर सैफ सरोही सहती सब सरोही सहती यह हमारा पीर अस्कृपान खंडो खड़ग अस्कृपान खंडो खड़ग
दंडं अतरन मंडं बरबंडं पुज दंड अखंडं तेज प्रचंडं ज्योतमंडं पान प्रभं सुख संता करणं गुरमत दर्णं किल विकहरणं अस शरणं जय जय जगकारण सृष्टि पारण अमृत पारण जय जय गं जय जय जगकारण सृष्टि पारण अमृत पारण जय जय गं जय जय जगकारण सृष्टि पारण अमृत पारण जय जय गं काल तू ही काली तू की तेग आरती खंडा पृथ्वी में साज कै जिन सब संसार उपाया ब्रह्मा विष्णु महेश साज कुदरती दा खेल रचाए बनाया सिंध पर्वत मेदनी बिन थम्मा गगन राया सिरजे दानो देवते तिन अंदर बाद रचाया है तो ही बलराम लै नाल बाना दै सिरकाया है तो ही बल कृष्ण लै कंस केसी पकड़ गिराया तै ही दुर्गा साज कै दैतां दा नाश कराया तैथों ही बलराम लै नाल बाणा तह सिरकाया तैथों ही बल कृष्ण लै कंस केसी पकड़ गिराया बड़े बड़े मुन देवते कई जुगत नहीं तन ताया किन्नी तेरा अंत न पाया किन्नी तेरा अंत न पाया काल तू ही काली तू ही तेग आरती काल तू ही काली तू ही तेग आरती तू ही निशानी जीत की तू ही निशानी जीत की आज तू ही जगवीर हस कृपान खंडो खड़ग हस कृपान खंडो खड़ग तुबकता बर अरतीर तुबकता बर अरतीर सैफ सरोही सहती सैफ सरोही सहती यह हमारा पीर हस कृपान खंडो खड़ग हस कृपान खंडो खड़ग काल तू ही काली तू ही तेग अरतीर गगन दमामा बाजियो परियो निशान का खेत जो मांडियो सूरमा अब जुझन को दाव सूरा सो पहचानिए जो लरे दीन के हेत पुरजा पुरजा कट मरे कबू न छाड़े खेत काल तू ही काली तू ही तेग आरती दे शिवा बरमुहे है शुभ कर्मन ते कबहू न डरो अरसों जब जाए लरो निश्चय करे अपनी जीत करो और सिखो अपने ही मन को है लालचों गुण तो उतरो जब आपकी ओर निदान बनाए तो हीरन में तब जूझ मरो जब आपकी ओर निदान बनाए तो हीरन में तब जूझ मरो जब आपकी ओर निदान बनाए तो हीरन में तब जूझ मरो काल तू ही काली तू ही तेग अरतीर काल तू ही काली तू ही तेग अरतीर तू ही निशानी जीत की तू ही निशानी जीत की आज तू ही जगवीर हस कृपान खंडो खड़ग हस कृपान खंडो खड़ग तुबकता बर अरतीर तुबकता बर अरतीर सैफ सरोही सहती सब सरोही सहती यह हमारा तीर हस कृपान खंडो खड़ग हस कृपान खंडो खड़ग खंडो खड़ग खंडो खड़ग ਵੱਡਾ
तेरा तेरा दरबार सच्चा तुद तखत सिर शाह पातशाहो नह चल चौर छत नह चल चौर छत नह चल चौर छत बड़ी बड़ी बड़ा भार मर्तबा रंग परंग अनेक जप करतबा जिया अंदर जियो सब किस जान ला सब किस तेरे बस तेरा कर भला तेरा कर नद बधाई तुद कर मान में ता तेज अपना अबजर सर्व कला भरपूर जिस जत कथा नानक दासन दास दया के बिन बता तेरा जी तेरा नाम सत्य है श्री वाहिगुरु औरी वड्डी हो वड्डा पार तेरा मर्तबा रंग परंग अनेक जपन करतबा जी अंदर जो सब किछ जान ला सब किछ तेरे वस तेरा कर भला तेरा कर नन विदाय तुद कर मान महत तेज आप नाप जर सर्व कला भरपूर तिसै जत कटा नानक दासन दास दया के बिन बता गज के जकारा गजावे सो फतेह पावे निहाल हो जावे सत श्री अकाल चिट्टो गुप्तो शहीदों सिंहो सर्व गुरु खालसा जी को सत श्री अकाल बोले सोनिहा सत श्री अकाल गुरबर अकाल तेरी महिमा अपार नदरो नदर निहाल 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 वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह फतेह वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਜਥੇਦਾਰ ਸਦਾ ਸਤ ਸਿਮਰਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਸਿੰਘ ਹਰੀਮੰਦਰ ਜੋਤ ਸਿੰਘ ਗੁਰੂ ਦੀ ਮਿਹਰ ਨਾਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਚ ਕੀਰਤਨ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਸ਼ਬਦ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਨਾਓ ਆਈ ਵਾਂਟਡ ਟੂ ਸ਼ੇਅਰ a website with you. The Badu Sahib kids took 6 years to sing the entire Guru Granth Sahib Ji in Kirtan format in the same rag that it was written. The website is shabad-guru.org. So finally, the website is ready. All the shabads have been separated. You can see the website on your screen. If you go into the rag section, you will Michael, am I allowed to show it here or just people just get a glimpse of it? And so if we so we can see let me show the website here. Yeah, there you go. I hope everyone's getting this screen. So if you go into the rag section and any of the rags, so you can pick any shabad, the entire Guru Granth Sahib Ji in the rag that it's written. And as you play it, the shabads will be playing with you. So it can be Rag Dev Gandhari, Rag Bihagda. They took 6 years now, and the beautiful part is you can click and see the English and the English translation along with the Gurbani. And so the website again is shabad-guru.org. I hope everyone gets a chance to see it because it is really a treasure. I think there's more than 3,000 shabads because it is the only shabad that has not been sung is Japji Sahib because it's not meant to be sung. But every other Gurbani is in the rag that it's written. And I do sincerely hope you guys get to check it out. It's fairly simple. If you find any mistakes, please email it to them and they'll get it corrected right away. Once again, the website is Shabad, www.shabad-guru.org. Thank you, Gio. Now, so that's the website. And then
Next, we have Bhai Ragbir Singh from Covina, CA, to sing a few shabads. Bhai Ragbir Singh in Covina, CA. Thank you, Ji. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਪਰਮ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸਤਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਸਿੱਖ ਕਮੇਟੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਕਬੀਨਾ ਦੀ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਅਤੇ ਸਰਬੱਤ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸੰਸਾਰ ਪੱਧਰ ਤੇ ਖਾਲਸਾ ਸਾਜਨਾ ਦਿਵਸ ਮਨਾਉਂਦਿਆਂ ਆਪ ਸਰਬੱਤ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੇ ਸਾਜਨਾ ਪੁਰਬ ਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ। ਯਤਨ ਕਰੀਏ ਕਿ ਇਹ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦਾ ਸਾਜਨਾ ਦਿਵਸ ਮਨਾਉਂਦਿਆਂ ਗੁਰੂ ਵਾਲੇ ਬਣ ਕੇ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀ ਸਿੱਖ ਬਣ ਕੇ, ਗੁਰੂ ਪਿਤਾ ਜੀ ਦੇ ਲਾਡਲੇ ਪਿਆਰੇ ਸਤਿਕਾਰੇ ਸੁਪੁੱਤਰ ਅਖਵਾ ਸਕੀਏ। ਸੱਚ ਧਰਮ ਅੰਕ ਵਾਸਤੇ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸੁਚੇਤ ਹੋਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰੇ ਯਤਨ ਕਰੀਏ ਕਿ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦਾ ਸਾਜਨਾ ਦਿਵਸ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਗੁਰੂ ਪਿਤਾ ਜੀ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਅਸੀਸਾਂ ਲੈਣ ਲਈ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਸੁਪੁੱਤਰ ਬਣੀਏ, ਸੁਪੁੱਤਰੀਆਂ ਬਣੀਏ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿ
दिया सतगुर दिया अमृत पिया सतगुर दिया कर्म कर्म सच हाथ तुम्हारा बेपरवाह खुट भंडार बेपरवाह खुट भंडार कर्म कर्म सच हाथ तुम्हारा बेपरवाह खुट भंडार बेपरवाह खुट भंडार तुम दिया कृपा सदा प्रभु आप दिया सतगुर दिया अमृत पिया सतगुर दिया अबर न जाना दुआ किया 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 अमृत पिया सतगुर दिया अमृत पिया सतगुर दिया आपे देख दिखावे आपे आपे खापे थापे आपे आपे खापे थापे आपे आपे देख दिखावे आपे आपे खापे थापे आपे आपे खापे थापे आपे आपे जोड़ बिछोड़े करता आपे मारी दीवानेगा अमृत पिया सतगुर दिया अमृत पिया सतगुर दिया देती है देती खुद अंदर देख आप बैस विज मंदर देख आप बैस विज मंदर देती है देती खुद अंदर देख आप बैस विज मंदर देख आप बैस विज मंदर नानक साच कहे बेनती हर दर्शन सुख पाएगा अमृत पिया सतगुर दिया अमृत पिया सतगुर दिया अबर न जाना दुआ किया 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 एक एक सूर्य पर परख जाने पाएगा अमृत पिया सतगुर दिया अमृत पिया सतगुर दिया सतगुर दिया अमृत सतगुर दिया अमृत सतगुर दिया अमृत सतगुर दिया
Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Bahut bahut dhanyavad. Bhai Ragbir Singh Ji and Jata of the Corona Gurdwara. We're most grateful for your beautiful kirtan. Amrit Piya, Satguru Diya. We drink of the Amrit given by Guru Sahib. And all we need to remember is that once we've partaken of the Amrit, it is an elixir which fills our lives every breath, every morsel, every minute, every moment throughout our lifetime. And that Amrit is what carries us throughout all the odds and evens of life. Amrit is our saving grace. So by Guru's grace, we are celebrating this day especially, and by the blessing of Guru, we enjoy the Guru's Amrit. So thank you, Bhai Ragbir Singh Ji. And now we'd like to introduce and welcome here a greeting from LA City Council member Paul Koretz of the 5th District. He's been a council member here in the 5th District for many years. It's where Guru Ramdas Ashram resides, and Los Angeles City's 5th District. And we're very grateful that he took the time to share this special message with us here today. Let us remember also that today is a very special day. In this particular weekend, we're recognizing this is Easter Sunday tomorrow. It's also the Passover, and it's also, we're in the month of Ramadan, and here we are also celebrating Vaisakhi. So this is a time when it's appropriate for us to remember that peace is what is our prevailing prayer. And in all religions, all spiritual leadership, peace is the prevailing message. So let's remember that we not only celebrate our own spiritual essence and identity on this day, but much of the world, billions of people around the world, are celebrating the essence of their identities. And we're all children of God. We're all praying to the same God, Ikonkar, and we're all surrendering to God's will. May we all live in this prayer. May we all live in peace. May peace prevail, and may peace prevail in all places, especially where the world is torn apart, where there's violence, and where there are refugees struggling for their life, and those who are suffering in the midst of war, especially as we see in the news today in Ukraine. So thank you for your message, Paul Koretz, and thank you for everybody's prayer for peace. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Hi, I'm Councilmember Paul Koretz, representing the 5th Council District in the City of Los Angeles, and it's my honor to send you virtual greetings and join in this year's Vaisakhi celebration. As Sikhs across Southern California celebrate Vaisakhi, my family and I want to wish you all the love and prosperity. It's an utmost joy to join your virtual festivities once again and celebrate this wonderful spring harvest festival. Let it be a day of remembrance, divine contemplation, and gratitude. The Sikh community has been prominent in Council District 5 for over 5 decades and has made such a lasting contribution to the community and its residents. I'd like to express my deepest gratitude to the Sikh community in my district and beyond that has selflessly served our local communities, both here and abroad, most recently by providing humanitarian efforts in Ukraine and Poland to aid refugees and those suffering from the effects of the war, which I personally appreciate since my late grandparents were from Kyiv. I also appreciate the good work of Sikhs who are feeding the homeless here in Los Angeles. I'm especially proud to stand with the Sikh community against hate crimes, particularly those against Asian Americans, which has been on the rise since the pandemic. Also, members of the Sikh community yourselves have been frequent targets of hate. The wearing of the turban, of which 99% of those wearing turbans in the United States are Sikh, has led to confusion between Muslims and Sikhs. And after the terrible terrorist acts on 9/11, people have been inappropriately attacking American Muslims and committing hate crimes against them, which we as a city will not tolerate and will do anything we can to prevent. However, many of those hate crimes are being carried out mistakenly against Sikhs.
And we know that wearing the turban is an important indication of your commitment to your faith and can't just be abandoned for your safety. So we will always do our best to protect your community and all communities who are targets of hate here in Los Angeles. As a city, we align with the values of peace, of service to our neighbors, of service to our community, building interfaith understanding and protecting residents from hate crimes and discrimination. Therefore, it gives me great pride to extend my best wishes for this year's festival. I wish everyone a festive day with high spirits and joy. Happy Vaisakhi. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Thank you, Councilman Koretz, for the beautiful message. And now we have Bhai Naib Singh Jatha from the Corona Gurdwara in California. Thank you so much. Enjoy the beautiful Kirtan. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Maharaja
ਸ਼ਬਦਾਰੀ ਸ਼ਬਦੀ ਮਤ ਸ਼ੈਲ ਰੂਪ ਨਿਤਨਾਤ ਸ਼ਬਦਾਰੀ ਸ਼ਬਦੀ ਮਤ ਸ਼ੈਲ ਰੂਪ ਨਿਤਨਾਤ ਸ਼ੌਣੀ ਕਾਜ ਛਾਇਆ ਬਾਜ ਛਤਰੀ ਮਤ ਗਾਈਐ ਛਤਰੀ ਮਤ
ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਕਲਗੀਆਂ ਵਾਲੇ ਬਾਜਾ ਵਾਲੇ, ਕਲਗੀਆਂ ਵਾਲੇ ਬਾਜਾ ਵਾਲੇ, ਕਲਗੀਆਂ ਵਾਲੇ ਬਾਜਾ ਵਾਲੇ, ਕਲਗੀਆਂ ਵਾਲੇ ਬਾਜਾ ਵਾਲੇ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਕੇ ਦਾਤੇ ਅਨੰਦ ਗੁਰਵਾਸੀ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਕੇ ਦਾਤੇ ਅਨੰਦ ਗੁਰਵਾਸੀ। ਸਰਬੰਸ ਦਾਤੀ ਸੰਤ ਸਿਪਾਹੀ, ਸਰਬੰਸ ਦਾਤੀ ਸੰਤ ਸਿਪਾਹੀ, ਸਰਬੰਸ ਦਾਤੀ ਸੰਤ ਸਿਪਾਹੀ, ਸਰਬੰਸ ਦਾਤੀ ਸੰਤ ਸਿਪਾਹੀ। ਔਰ ਪਟਨੇ ਵਾਲੇ, ਔਰ ਪਟਨੇ ਵਾਲੇ, ਔਰ ਪਟਨੇ ਵਾਲੇ ਆਨੰਦ ਗੁਰਵਾਸੀ। ਰਾਜਨ ਕੇ ਰਾਜਾ, ਮਹਾਰਾਜਨ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜਾ, ਐਸੋ ਰਾਜ ਛੋੜ ਔਰ ਦੂਜਾ ਕੌਣ ਚਾਹੀਏ। ਰਾਜਨ ਕੇ ਰਾਜਾ, ਰਾਜਾ ਰਾਜਾ ਰਾਜਾ, ਰਾਜਨ ਕੇ ਰਾਜਾ, ਰਾਜਾ ਰਾਜਾ ਰਾਜਨ ਕੇ ਰਾਜਾ, ਰਾਜਨ ਕੇ ਰਾਜਾ, ਮਹਾਰਾਜਨ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜਾ, ਐਸੋ ਰਾਜ ਛੋੜ ਔਰ ਦੂਜਾ ਕੌਣ ਚਾਹੀਏ। ਰਾਜਨ ਕੇ ਰਾਜਾ, ਰਾਜਨ ਕੇ ਰਾਜਾ, ਰਾਜਨ ਕੇ ਰਾਜਾ, ਰਾਜਨ ਕੇ ਰਾਜਾ, ਮਹਾਰਾਜਨ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। Bahut bahut dhanyavad. Thank you so much, Baineb Singh Ji, for this beautiful rendition of Rajana ke Raja, Maharaja ke Maharaja. With you as the King, O Lord, why would we need anyone else? Thank you, Baineb Singh Ji, from the Corona Gurdwara here in Southern California. And now we'd like to warmly welcome the International Institute of Gurmat Studies, JETA, and we are happy to have them partnered with us in this project and themselves live streaming this program today on their YouTube channel. God bless the IIGS community for all of their inspiration and teachings and all of their divans, and each year their celebration and leadership in putting together the celebration for Guru Gobind Singh Ji's birthday. So we're happy that they're with us here today and we're sharing together. Again, we welcome the International Institute of Gurmat Studies. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Guru Piaray Sadh Sangat Ji, on behalf of the International Institute of Gurmat Studies, IIGS, we would like to wish the entire Sangat a very happy Khalsa Sirjana Divas. 323 years ago, Sri Guru Gobind Singh Ji Maharaj blessed us with Khande Di Pahal and formalized us into saint soldiers and embraced us as his special ones. Khalsa Mero Roop Hai Khas. On this day, we make a humble request to everyone to please take Khande Di Pahal if you have not done so, and become the wonderful Guru Sahib's beloved ones. We wish everyone a very happy Vaisakhi again. Guru Angsan, Guru Rakha. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh.
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। Yeah.
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਦੀਦੀ ਦਾ from IIGS Jatha beautifully sung Reman Eso Kar Sannyasa. Thank you Gurpreet Didi, thank you IIGS Jatha Jio. Next I have the honor to introduce Honorable Prime Minister Justin Trudeau. He was probably born to be a Prime Minister, born in the Prime Minister's house. He was the oldest of his three brothers, son of a former Prime Minister, Pierre Trudeau. And so he is the 23rd Prime Minister for Canada and the leader of the Liberal Party. He's always been a friend of the Sikh community, visiting Darbar Sahib in 2018. So I have the honor here. Prime Minister Trudeau has a very nice Vaisakhi message for all the Sikh Sangat of Southern California. I leave it to Prime Minister Trudeau. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Hello everyone, bonjour à tous, and happy Vaisakhi. Today, millions of people in Canada and around the world mark Vaisakhi. The holiest day in the Sikh calendar, Vaisakhi is a moment to celebrate the creation of the Khalsa by Guru Gobind Singh Ji. It's a time to come together with family and friends at Gurdwaras and Khalsa Day celebrations. And it's a time to recognize the values at the heart of Sikhism. Values like equality, community, generosity, honesty, and seva, selfless service to others. Avril est aussi le mois du patrimoine sikh, durant lequel les Canadiens s'unissent afin de saluer la communauté sikh pour toutes les contributions qu'elle apporte à notre pays. Le Canada est fier d'accueillir l'une des plus vastes populations sikh du monde. Et peu importe où l'on se trouve au Canada, les Canadiens sikhs font de nos communautés de meilleurs endroits où vivre. I have fond memories of visiting Vaisakhi celebrations in Toronto and Vancouver and celebrating with the Sikh community on the Hill here in Ottawa. We all long for more in-person events, and as restrictions begin to ease across the country, I share your excitement in spending more holidays and celebrations together. De ma famille à la vôtre, Sophie et moi vous souhaitons à vous et à vos proches un Vaisakhi rempli de bonheur et de joie en toute sécurité. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. It is such a joy to hear a Prime Minister saying Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh so fluently. And we're grateful for Prime Minister Justin Trudeau's message to the whole Sikh community around the globe. And now we'd like to introduce Bhai Sukhdev Singh Kirtan Jatha
of the Sri Guru Singh Sabha Gurdwara, Walnut, Southern California. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh.
ਵਡ ਭਾਗੀ ਹਰ ਸੰਗਤ ਪਾਵੇ ਭਾਗਹੀਨ ਭ੍ਰਮ ਝੋਟਾ ਖਾਵੇ ਭਾਗਹੀਨ ਭ੍ਰਮ ਝੋਟਾ ਖਾਵੇ ਦਿਨ ਭਾਗ ਸਤ ਸੰਗ ਨਾਲ ਭੈ ਦਿਨ ਭਾਗ ਸਤ ਸੰਗ ਨਾਲ ਭੈ ਬਿਨ ਸੰਗਤ ਮੈਲ ਭਰੀ ਜੈ ਦਿਓ ਬਿਨ ਸੰਗਤ ਮੈਲ ਭਰੀ ਜੈ ਦਿਓ ਭਰੀ ਜੈ ਦਿਓ ਹਰ ਹਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਹਰ ਮਨ ਪਾਵੇ ਹਰ ਹਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਹਰ ਮਨ ਪਾਵੇ ਹਰ ਹਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਹਰ ਮਨ ਪਾਵੇ ਮੈਂ ਆਏ ਮਿਲੋ ਜਗ ਜੀਵਨ ਪਿਆਰੇ ਮੈਂ ਆਏ ਮਿਲੋ ਜਗ ਜੀਵਨ ਪਿਆਰੇ ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਦਇਆ ਮਨ ਤਾਰੇ ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਦਇਆ ਮਨ ਤਾਰੇ ਗੁਰਮਤਿ ਨਾਮ ਮੀਠਾ ਮਨ ਪਾਇਆ ਗੁਰਮਤਿ ਨਾਮ ਮੀਠਾ ਮਨ ਪਾਇਆ ਜਨ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਮਨ ਪੀਜੈ ਦਿਓ ਜਨ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਮਨ ਪੀਜੈ ਦਿਓ ਪੀਜੈ ਦਿਓ ਹਰ ਹਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਹਰ ਮਨ ਪਾਵੇ ਹਰ ਹਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਹਰ ਮਨ ਪਾਵੇ ਮਿਲ ਸਤਿਗੁਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਜੈ ਦਿਓ ਮਿਲ ਸਤਿਗੁਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਜੈ ਦਿਓ ਪੀਜੈ ਦਿਓ ਹਰ ਹਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਹਰ ਮਨ ਪਾਵੇ ਹਰ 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 ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਹਰ ਮਨ ਪਾਵੇ ਹਰ ਮਨ ਹਰ ਹਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਹਰ ਹਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਹਰ ਮਨ ਭਾਵੇ ਹਰ ਮਨ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਹਰ ਮਨ ਪਾਵੇ
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਭਾਈ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੀਰਤਨ ਜਥਾ ਆਫ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਸਭਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਆਫ ਵਾਲਨਟ। ਹਰ ਹਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਹਰ ਮਨ ਪਾਵੇ ਮਿਲ ਸਤਗੁਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਜੇ ਜੀਓ। Beautifully sung Kirtan. Thank you, Gio. Thank you, Bhai Sukhdev Singh Gio. Next, we have Khalsa Care Foundation, a message from the Khalsa Care Foundation, and Kirtan from Bhai Virender Singh Ji. Like many Gurdwaras, they're also celebrating Vaisakhi tomorrow. So please look up the local programs at your local Gurdwara, and here's Khalsa Care Foundation and Bhai Virender Singh Ji. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਆਪ ਸਭਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ। ਜੋ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਸਾਡੇ ਤੇ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਖਾਲਸੇ ਸਾਜਿਆ ਹੈ। ਸੋ ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਆਪ ਸਭਨਾਂ ਨੂੰ ਵਿਸਾਖੀ ਦੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਲੇਵਾ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇਸ਼ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਬੈਠੀਆਂ ਹਨ, ਆਪ ਸਭਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ। ਖਾਲਸਾ ਕੇਅਰ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਲਾਸ ਐਂਜਲਸ ਵਿਖੇ ਜੋ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਇਸ ਵਿੱਚ ਭਾਈ ਵਿਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਗੁਰੂ ਘਰ ਵੱਲੋਂ ਕੀਰਤਨ ਸਫਲ ਕਰਾਉਣਗੇ ਜੀ। ਆਪ ਸਭਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਖਾਲਸੇ ਦੇ ਪ੍ਰਗਟ ਦਿਹਾੜੇ ਤੇ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਪਰਮਸਕਾਰ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਨੀਵਾਰ 16 ਅਪ੍ਰੈਲ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਆਸ਼ਰਮ ਔਰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਖਾਲਸਾ ਕੇਅਰ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਔਰ ਸਾਰੇ ਐਲੇ ਦੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬਾਨ ਵੱਲੋਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੁੰਦਰ ਆਨਲਾਈਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਲਿਖਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਜ਼ਰੂਰ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰਨੀ। ਇਹ ਆਨਲਾਈਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਪ ਜੀ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਆਸ਼ਰਮ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਾਰਾ ਉਹ ਲਿਖਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜੀ। ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰਨੀ ਜੀ। ਭੁੱਲਾਂ ਚੁੱਕਾਂ ਦੀ ਖਿਮਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ अमृत की सार सोई जाने, अमृत की सार सोई जाने, जे अमृत का व्यापारी जियो, जे अमृत का वैद के दाने
पानी जियो जे अमृत का पानी जियो। फिर से तन प्रेम लताए गुर के शब्द तथा पिलाए सहत से दी तन खरी सुहेली सहत से दी तन खरी सुहेली कृष्णा दिखाने वाली जियो कृष्णा दिखाने वाली जियो सहसा तोरे परम चुकाए सहसा तोरे परम चुकाए सहजे सिमती अनख चढ़ाए गुर के शब्द मरे मन मारे गुर के शब्द मरे मन मारे गुर के शब्द मरे मन मारे सुंदर जोगा तारी जियो सुंदर जोगा तारी जियो होमे दलिया मनो विसारे जमपुर बचे खड़ग करारे अब के कहे नाम न मिली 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 तू सह जियड़े पारी जियो तू सह जियड़े पारी जियो माया ममता पवे ख्याली माया ममता पवे ख्याली कानपुर पासे कदम जाली हेत के बंधन तोड़ न सके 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 ताजम करे खुआरी जियो ताजम करे खुआरी जियो ना हो करता ना मैं किया ना हो करता ना मैं किया अमृत नाम सतगुर दिया अमृत नाम सतगुर दिया अमृत नाम सतगुर दिया जिस तू देह तिसे क्या चारा जिस तू देह तिसे क्या चारा नानक शरण तुम्हारी जियो नानक शरण तुम्हारी जियो नानक शरण तुम्हारी जियो नानक शरण तुम्हारी जियो अमृत की सार सोई जाने अमृत की सार सोई जाने दे अमृत का पारी जियो जे अमृत का पारी जियो
जियो जे अमृत का व्यापारी जियो जे अमृत का व्यापारी जियो वाहे गुरु वाहे Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Thank you so much to Bhai Varinder Singh Ji and Jetta of the Khalsa Care Foundation. We really enjoyed this Shabad Amrit Ki Sar Sui Jane. Only that one who knows Amrit can truly trade in the Amrit. So this is a beautiful message of Guru. And we would like now to welcome a message from the Prime Minister of England, Boris Johnson. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. I want to wish Sikhs around the world all the joy and happiness of Vaisakhi, and to say a particular thank you to British Sikhs for everything you do for our country. I am in awe of the Sikh spirit of service, whether that's through serving your local community, as we've seen through the countless good deeds performed during the pandemic, to the wonderful tradition of langar that means no matter who you are or where you're from, you can be served delicious food at a Gurdwara. And of course, there are many Sikhs serving in our armed forces, the police and the NHS, alongside the professionals and business owners and those who create jobs and make such a vast contribution to our economy. One of the fantastic things about Vaisakhi are the joyful Nagar Kirtans, which so vividly commemorate the birth of the Khalsa. In fact, in the UK, I've been told we are the home to some of the best outside of India. So I'm delighted that this year, after a 2-year hiatus because of COVID restrictions, those processions can go ahead once again. I want to wish everyone a very happy Vaisakhi and my best wishes for the year ahead. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Thank you, Prime Minister Johnson, for the wonderful Vaisakhi message to all the Sikhs. Now we have our last Kirtan Jatha. It's Professor Ranjit Singh Ji from Bhai Mardana Academy. Professor Ranjit Singh ne bahut salan to, he's been teaching Kirtan, and if there is anyone that does Kirtan beautifully in rags, it's Professor Ranjit Singh Ji. So we'll go to Professor Ranjit Singh Ji. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. हर सच्चे तख्त रचाया सच्चे तख्त रचाया सत्संगत मेरा सत्संगत नाम निर्वाण निरंकार विच सिद्धा खेला गुर सिमर मनाई काल का गुर सिमर मनाई काल का खंडे जन्म सुहेला हुए जन्म सुहेला
Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. We're most grateful for Professor Ranjit Singh Ji and his classic Kirtan teaching and leadership, and for many of the students that he has taught and come to such a high level and a high degree of professionalism in their Rag Kirtan. So thank you, Professor Saab, for this beautiful Shabad and listening to the message about the Guru's Amrit. We'd like to take a minute today to just extend a few notes of thanks to Hari Jot Singh Khalsa of SeekNet for his technical support, Ian Michael Dodignon of Easy Live, both are integral in producing this program. I'd like to acknowledge Karan Nam Singh of Guru Ramdas Ashram Community and Guru Amrit Kaur of SDI, Amanpreet Singh of SeekNet, and Gagan Deep Singh of IGS for their participation in providing live streaming that has taken place to various locations. We would like to extend our gratitude to Hari Kiran Kaur Khalsa and many members of the Guru Ramdas Ashram community who helped make this happen. Jagjit Singh and Guru Meet Singh of Surspiti Tustin for their graphic support and design. Suri Radhakar and all the team at SeekNet and Guru Mustik Singh for their support. Sikh Dharma International and their very important support in many, many ways. And both with Guru Amrit Kaur and Onkar Kaur and the whole team at Sikh Dharma International. And of course, IGS and all of their support promoting and hosting this program. And the many people who we'd like to thank most importantly are all of those Ragi Jathas and the Kirtanis who participated and those in the Gurdwara management who are coming together every year to help make this possible. So God bless us all and a very, very happy Vaisakhi to everyone all across the world. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. Yes, same here. I would like to thank everyone at Ramdas Ashram and for all their support here as always. A lot of times, and मैंने नहीं पता चलता कि बोलना है. So I'm not a very, very good speaker for sure. So I make a lot of mistakes. So please forgive me if any mistakes were made. And thank you for all your support. And I think to anyone watching or listening, thank you for everything. I wish you a very, very Vaisakhi. Hopefully it's a blissful Vaisakhi. Hopefully the coming year is blissful. Hopefully everyone has Vaheguruji in their hearts and love for Vaheguruji only grows. And now I think we will end the program with Song of the Khalsa, Anand Sahib Ji, followed by Live Ardas and Hukamnama. Please stay tuned. Thank you so much for everything. And we're so grateful to have Harvinder Singh here co-hosting the program. He's a joy to be with us, and we love your presence, Harvinder Singh Ji. Just a little personal note, I used to always tell my papa, I'm never going to be a public speaker. And Vaheguruji, in his mysterious ways, makes me a public speaker. I was never. So, Kirtan Singh Ji request. So, thank you so much. Thank you. Happy Vaisakhi, and please stay for the Samapti. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. We won't give any chance.
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। Kirpa mein sukh hai, koi n jaane tumhanta, ujhe tumhanta, samagri tumhe sutradari, mujhe hoy samagyakai, tumri gata neta tumhi jani, Nanak das Sadhu Tumri gata neta tumhi jani, Nanak das Sadhu Ardas ek onkar Sri Vaheguru Ji ki Fateh, Sri Bhagavati Ji Sahai, Vai Sri Bhagavati Ji ki Patashahi Dasame, Kirtan Bhagavati Samarake Guru Nanak Laindiya, Tirangad Guru Ti Amaradas, Ramdas Se Hoy Sahai, Arjun Har Gobindano Simaro Sri Harai, Sri Har Krishna Diyayad Siddhite Sabatukajai, Teg Bahar Simaniye Guru Nauna Davitai, Satai Hoy Sahai, Dasva Patasha, Shri Guru Gobind Singh Sahib Ji, Satai Hoy Sahai, Das Patashaya Dijot, Shri Guru Granth Sahib Ji Depa, Irada Di Andar Ke Kasri Bola Di Satnam, Shri Vaheguru, Panj Piaray, Chauhan Sahib Jadiya, Chaliya Muktiya, Hatya Japya Tapya, Jina Naam Japya, Vand Shakya, Dekh Lahi, Theg Bahi Dekhya Nadi Kita, Tinna Piarya, Satyare Di Kamaida, Di Andar Ke Kasri Bola Di Satnam, Shri Vaheguru, Jinna Singha Singharia, Ne Dharam Het Sistite, Banda Banda Katai, Kopriya Nuhaya, Chirapiyate, Chire Aryana Chiraige, Gudwariya Disebele, Gurbaniya Kitya, Dharmanahi Hariya, Sikhi Kesa Swasana Navahi, Tenadi Kamaida Di Andar Ke Kasri Bola Ji Satnam, Shri Vaheguru, Suno Takta Subant Gudwariya Di Andar Ke Kasri Bola Ji Satnam, Shri Vaheguru, Pritme Sarvant Kas Ji Ki Ardas Hai Ji, Sarvant Kas Ji Ko Vaheguru, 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 Chitave, Chitavanaka, Ka Sarva Sukha Hove, Jahan Jahan Kas Ji Sahib, Tahan Tahan Rachiari Ayat, Teg Teg Fateh, Birt Ki Pej Pant Ki Ji, Sri Sahib Ji Sahai, Kas Ji Ke Bol Bale Bolo Ji Satnam, Shri Vaheguru, Sikkani, Sikkidan, Keshtan, Rehetan, Vivektan, Visridan, Varosadan, Dan Asridan, Namdan, Sri Amrit Surji Deshman, Jonkia Junde Bunge Jugajugarta Damakajekar, Vasiti Bolo Ji Satnam, Shri Vaheguru, Sikkadam Maniva Matuchi Matraka Vaiguru, Ekal Purak Apne Pantade, Sada Sahai Data Regio, Sri Nankana Sade Hor Gurudwariya Gurudamade, Jinnat Pantano Vichoriya Gya Hai, Kule Darshni Darade Seva Sambad Vedana Kashya Baksho, Enamanya Daman, Nitanya Datan, Nyot Diot Satchet To Waheguru, Waheguru Babaji. Thank you for this day. Thank you for all your gifts. Thank you for all your blessings you ever shower upon us. Thank you for this celebration of Vaisakhi. Thank you for all who contributed. Thank you for all who shared. Thank you for all your blessings. Allow each one of us to use the pillars of banis, and seva in our daily life so that we can ever live in Cherdi Kala. Bless this earth with peace. Bless this earth with peace. Bless this earth with peace. And bless each one of us to cultivate peace within our hearts
so that we can bring forth the peace on this planet. We bless the Guru's prasad, which has been placed before thee. As we taste the prasad, may we ever remember the sweetness that comes from chanting your name, from living your will. As the steel passes through it, instill us with courage to keep up with the day. Bless us with your Hukam Nama. As we hear it, allow us to understand it. Allow us to take it within our hearts, within our minds, use it as our guidance for this day. Please fill in for any omissions in this ardas. Akarwada ka puch maaf karne, sirkaj ras karne, se pyare mil jan miliya tera naam chit aave. Naam Cherdi Kala, Cherdi banis. वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह अज्ञाने काल की तरसलायो पंथा सत सिखन को है गुरु मायो ग्रंथ गुरु ग्रंथ जी मायो पढ़न की दे जो कल को मिल पाओ शब्द मेले राज करेगा खालसा की रहना कोई वाहे सब मिलेंगे बचन जो होए राज करेगा खालसा की रहना कोई वाहे सब मिलेंगे बचन जो होए बोले Asro Mansoor Guru Gobind Singh Gobind Singh Ej Ji Manju Guru Gobind Singh Guru Gobind Singh Akraha Ganju Guru Gobind Singh Gobind Singh Jumla Faide Noor Guru Gobind Singh Guru Gobind Singh Hak Hak Aga Guru Gobind Singh Guru Gobind Singh Shah Shan Shah Guru Gobind Singh Guru Gobind Singh Nasro Mansoor Guru Gobind Singh Gobind Singh Ej Ji Manjur Guru Gobind Singh Gobind Singh Sajjan Sacha Badshah Sir Shah De Shao Jis paas baithya soiye sabna da visao So Kontal Guru Seviye Anis Sahaj Subaye Darsan Parsiye Guru Ke Janam Maran Dukh Jaye Darsan Parsiye Guru Ke Janam Maran Dukh Jaye Slok Aum Karta Bihaniya Kart Bihaniya Sakat Mukt Ajan Radak Mukte Rodrikavant Nanak Kirt Kaman Paudi Nadad Mite Sang Sadhu Karam Taram Tat Nam Aradu Rudo Je Baseo Ridmahi Uma Ki Rad Mitis Bilsai Rad Kar Sakat Gawara Jai Hi En Bud
बुध विकारा डाला गुरमुख ताड़ मिटाई निबक माए नानक समझाई जय हिए एन बुध विकारा डाला गुरमुख डाड़ मिटाई निमक माए नानक समझाई वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। Shlok. The stupid and ignorant mammon worshipper passes his life practicing pride. In agony he dies like a thirsty man and obtains the fruit of his deeds done. Shlok. The stupid and ignorant mammon worshipper passes his life practicing pride. In agony he dies like a thirsty man and obtains the fruit of his deeds done. Puri. Brava. By associating with the saints, his strife ends, and he meditates on the name, which is the essence of religious rites and creeds, in whose heart the beauteous Lord abides. His strife is erased and ended. The ignorant infidel, in whose heart the sin of intellectual pride abides, picks up quarrels. Raga. Nanak, when the exalted Guru instructs, the strife ceases in a moment. In whose heart the beauteous Lord abides, his strife is erased and ended. The ignorant infidel, in whose heart the sin of intellectual pride abides, picks up quarrels. Brother. Nanak, when the exalted Guru instructs, the strife ceases in a moment. Wahe Guru Ka Khalsa, Wahe Guru Ji Ki Fateh. Sab sikhan ko hukam hai, sab sikhan ko hukam hai, sab sikhan ko hukam hai, Guru maniyo granth, Guru maniyo granth, Guru maniyo granth.